mikasala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding agwis mi. O balsu kaming Santa Monica, ituru mu ke ikang mapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu ke ngan king anak mu, king kayapan mu ke ngan iyanat, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding agwis mi. O balsu kaming Santa Monica, ituru mu ke ikang mapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ginu, busian mu wari puring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uli kang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangabe patula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiatyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning pamulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung lugud, ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin, iting mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios. Karing kalulung mabibingbing, ampong penganat a mangawaglit, uli ning kasalanan a binarang kalulungkut, ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mela sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabanalan, kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti. Apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Ante mo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King katahimikan, sambitan tala pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting kekatang nobenaryo, king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Magsadya tana pu king kekatang misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Alejo de Leon and family, Africa Bansil and family, at Malonzo family. Birthday thanksgiving, first birthday, John David Villegas, Charles Marvin Mayati. Ordained anniversary, Father Larry Miranda. Special intention, Agnes Dulay. Speedy recovery, Mercedes Nucup, Janet Manalang, Marvin Malyari, Longlong, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lourdes Nucup, Elvira Pimentel, at Ley Martin Panganoran. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Luz, Purita, Maria, Alfredo, Ligaya, Elizabeth, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Francisco, Angelino, Margarita, Immaculada, Roel, Erlinda at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatati, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Ba tang abebeng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, kekata la pang aminan, pagsisyan, panyad tawad ing kekatang kasalanan, king mapilan a pinandit a katahimikan. Ginung Jesus, sinabi mu, ing balang manyawad mirinan ya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, nga mu, ing balang manintun manakit ya. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, gigkas mu, mibuklatan na niyang pasbul ing ninumang tutuktuk. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ala keng arapat nung ala ka. Kapamilatan ning kekang Espiritu, saupan mu keng makabalu king matulid at maging maung lugud o tupad king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Ester. Binayang meligalig ing Reyna Ester. Inya menalangin ya king Ginu. Nganang menalangin king Ginung Dios ning Israel. O Ginu ku at Ari, at bukud mung ika ing Dios, saupan mu ku uling magdili-dili ku, at alang makasaup kanaku nune mu ika. Malapit ku nang itaya ing bie ku king panganib. O Ginu, e ku malyaring kalingwan itang sinabi na kanaku ning makatua ku, nung makananung ika, Ginu, pinili me ing Israel karing aliwang bansa, ban maging balen mu king kapilan pa man. Tuparan mu ing sablang pangaku mu karing makatua mi. E mu ke sana kakalingwan, O Ginu. Datang na ka sa kaniting oras ning kaguluan mi. Dinan mu keng tetagan lub, O Ari ding sablang Dios, at pekapun da ring sablang upaya keti king yatu. Dinan mu kung sikanan a marap king leon a iaseru, ban ayagkat keng mimua king taung manyira kekami, at kanita ne mipahamak at ding taung kapanalig na. O Ginu, iligtas mu kami, magdili-dili ku, saupan mu ku, ala kung alapitan, nune mu ika. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, magkanta kung kapurian keka. Arapan ke ing banal mung templo, duku ku at purian ing kekang lagyu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. Uling pepakilala mu ing sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu, ya ing binye mu kaku. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. Makapadurut ku man king kagutgutan, ining bie ku keka yang ingatan. Kalaban kung mua kaku, keka lang sasabatan, at iligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ing pusu mi payapan la, bang kasadyang makiramdam keka, magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mung makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, "Manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, tuktuk kayu king pasbul at mibuklatanan kayu. Uling ing balang manyawad mirinan ya, at ing balang manintun manakit ya, at mibuklatanan yang pasbul ing ninumang tutuktuk. Ninung pengari kekayu ing munye batu king anak nang manyawad tinape? Dinan ye kayang ubingan nung manyawad yang asan? Kekayu, ing anak yu, nung ikayung palpikasala, balu yu lang dinan mayap a bage ring anak yu. E di lalu na kayung balung dinan ning Ibpa yung atsu banua. Ibie na ing sablang mangayap a bage karing manyawad keya. Daptan yu karing aliwa ing buri yung daptan da naman kekayu. Iti ing kabaldugan ning kautusan at ing sablang turu da ring propeta." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. Good morning pu, Among. Represented yung mga madre natin, yung mga black and white, no? Andyan. Swerte po ng Mexico, no? Kasi sa mismong bayan, dalawa yung mga kongregasyon ng madre. At ang ganda pa eh, yung suot nila eh, suot ni Santa Monica, black and white, no? Yung mga semi-contemplative na Benedictines at saka yung Holy Face, no? Kaya kayo pong mga taga-Mexico, sana'y makita niyo itong biyaya, grasyang itong naipagkaloob sa ating bayan, no? Meron pa pong dalawang, meron ding mga madre sa probinsya ng Pampanga, Betis, no, Santa Clara. At yung pangalawa, original, Angeles, yung Carmelite, no? Sila lang dalawang po yan, no? Ano, kasi yung mga Dominican na yung Our Lady of Remedies, nung Archdiocesan, ngayon eh, sabagay, naka-base pa rin sa San Fernando. Pero ano na sila sa parang pinaka-national na association, hindi naman association, congregation ng mga Dominican, OP, no? So anyway po, marunong ba kayong mag-sales talk? Paano kukumbinsin ang isang tao para bilhin o kaya gawin ang inyong sinasabi, no? Siyempre, yung mga nagtitinda po ang ano diyan, expert diyan, no? Minsan meron po akong binibiling mga sampalok na sabi ng tindera, "Ay, ito po, ito po, matatamis po ito. Na, pwede niyong ilagay sa kape. Itong mga sampalok na 'to," sabi niya. Eh, biniro ko po yung tindera. "Ayaw ko po ng matamis. Gusto ko maasim." "Ah, meron din po. Dito po, dito po. Ito po, maasim dito." Ganyan po yung mga tindera, eh, no? Kung anong hinahanap mo, ibibigay sa'yo, no? Minsan nga po, eh, yung nagtitinda, mga relic, mga bungo, no? At yung isa, tinitinda niya, sabi niya, "Ito, ito po, bungo ni Magellan," sabi niya. "Magkano po bang bungo ni Magellan? Meron pa kaya, meron pala kaya palang ano, ni bungo ni Magellan? Mahal po yung bungo ni Magellan. Milyon po ito." "Napakamahal naman," sabi ng bumibili. "Wala ka bang mas mura?" At ipinakita niya, mas maliit na bungo. "Ito po, mas mura po 'to. Kayang-kaya niyo na po 'to. 20,000 na lang sa inyo." "Bungo, kanino naman bungo yan?" "Kay Magellan din po." "Bungo ni Magellan? Yung ulo niya, liit-liit. Yan ang laki-laki. Paano nangyari yun?" "Ito po ang bungo ni Magellan nung sanggol pa lang." Sanggol pa lang. Anyway po, yan po yung mga sales talk, no? At alam niyo po, itong ating ebanghelyo ngayon, ito lang ang nakikita kong kahit ultimo ang Panginoon, marunong mag-sales talk. At dito sa ating ebanghelyo ngayon, ang kanyang sinisale, binebenta sa mga alagad, ay ang pagdarasal, ang panalangin. Ang panalangin. Sabi niya, "Manyawad kayu at mirinan kayu." Paano mo na naman i-sales, yung paano mo sasabihin sa mga tao magdasal sila? No? At ito yung sales talk ng Panginoon. Sa inyong pagdarasal, humingi kayo at ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang hiningi ninyo. Parang ganyan, no? Kumatok kayo. No? Sigurado, pagbubuksan kayo ng Diyos. No? Hindi kayo pagsasarahan ng pinto. Ayan. At tapos sabi niya, "Maghanap kayo at matatagpuan nyo." Kaya sa isang taong tuliro, sa isang taong naghahanap ng solusyon sa problema, naghahanap ng kahulugan sa buhay, naghahanap kung ano-ano man. Kahit tulad ni Jonathan, hinahanap yung mga Stations of the Cross, no? Magpapatulong pa kay Saint Anthony, no? Ultimo yung mga ganyang hinahanap, eh, patulong sa Diyos, no? At sabi ng Panginoon, "Matatagpuan nyo ay itong hinahanap nyo." At yung pinakamaganda pong sales talk niya, yung sinabi niya na kung humihingi ng tinapay ang anak niyo, bibigyan niyo ba ng bato? O kaya ng, ano ba? Kung humingi siya ng isda, bibigyan niyo ba siya ng ahas? At sabi niya, sabi ng Panginoon, "Kayo nga na makasalanan, sigurado ang bibigay niyo sa mga anak niyo ay mabuti. E di lalo na ang Diyos." Kung ang tao ay marunong magbigay ng anumang mabuti sa mga anak nila, mas higit to the max ang Diyos. Kaya sa atin po, para bagang sinasabi ng Panginoon dito, kaya ganap tayong magtiwala na anumang manggagaling sa Diyos, ipagkakaloob sa atin, ay ang mabuti. Hindi niya ibibigay anumang makakasama, makakapahamak sa atin. Ganap na tiwala. At ang halimbawa po ng isang ganap na tiwala ay ang ating first reading, si Queen Esther, na nanganganib ang kanyang mga kababayan, ultimo siya, dahil sa paninira ng isang tao sa kanila, sa hari, na kanyang asawa. Kaya dito po, pinakita dito sa maikling chapter na ito, o mga verses, kung paanong, sabi ni Esther, no, ibinigay niyang ganap na tiwala, pananalig sa Diyos. Sabi niya, "O Ginu ku at Ari, at bukud mung ika ing Diyos, saupan mu ku, uling magdili-dili ku, at alang makasaup kanaku, nune mu ika." Para bagang yung sinabi ng Panginoon, "Mapalad ang mga walang ibang pinagtitiwalaan, walang ibang sinasampalatayanan o sinasandigan, kundi ang Diyos." Ito po si Esther, no? Binigay sa atin kung paano tunay na magdasal. Ang ilagak, ang ganap na tiwala at pananalig sa Diyos. Nawa'y nito pong panahon ng Kuaresma, lalo nating panabikan, no? At makita ang kasarapan, no? At ang kagandahan ng pagdarasal. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating mga kahilingan, tayong lahat na hinihimok ng Panginoon sa pagdarasal. At sa pagdarasal, ang ibigay sa Diyos ang ganap na tiwala. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami." Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para karing obispo at pari, pakit la sana at maging tune tawaning panalangin, a maralas dang akakit ding karelang kawan king mitmung kababan. Makasiklaud arapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para karing pamuntuk sibiku, mika oras la sanang manyawad at makiramdam king Dios para king ikakayap ding karelang tatayran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para karing pengaring babai at lalaki, kapilan man sana e ro dirinan batu imbes na tinape ring karelang anak, metung a ubingan imbes na asan, ngana wari, marok a edukasyun at marok a alimbawa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para kekatang ngang makatipun keti, kapilan man sana e taya pupuwersan ing Dios, ban gawa na ing buri tamu, Nune parati tang aduan keya, ing gawa na kekatamu itang kaburian na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, iparala mi ing kekang Espiritu ban ibie na kekami ing inspirasyun aduan king panalangin itang makakayap kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Ain ku, O Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ku, kekang katulan. Ing pusung sisisi, agpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain ku lulunukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ing kalulu, ain ing maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, maging malapit ke sa king kekaming balayan, tanggapan mu ring kekeng panalangin at ain, at bustan mung makapagbalik ke keka, kambe ring kabilugan ming pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami ing masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ing kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub ming larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami Malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panyinayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nung lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ibayu mu ke sana kapamilatan dareting misteryu, pakayapan da ke sana ngeni at yatad king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, mie tana ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Pusanan meng Kristu king kakanaku, pusanan meng Kristu maglakad gulut ku, nu e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma, nyang ika pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Dakal pung salamat kekayu ngan at mayap a oras. Magandang araw, marami pong salamat.